Очамчыра имҩаԥысыз афымца лашаратә комиссиа аилатәараҿы зҵаара хадас иқәгылан алашара ахәԥса ахшәаара аҭагылазаашьа. Иахьатәи аамҭазы араион аҟны иныху алашара иахшәаау ахә 33% роуп. Аилатәара аартуа араион ахада Хьрыԥс Џьопуа иҳәеит анхацәа рхы иадырхәо афымца лашара ахә ахшәаара шхымԥадатәу. Ҳреспубликаҿы афымца лашаратә наплакы иҟоу акоуп. Ареспубликатә унитартә наплакы Амшын Еиқәа афымцамч ахы ныҟәнагоит иарҳауа аԥарала. Иара убасгьы анаплакы имҩаԥнаго аиҭашьақәыргыларатә усурақәа зегьы ауааԥсыра афымца лашара иахыршәаауа ахәԥса ауп ишымҩаԥнаго. Аԥара аизгара аганахьала аиҵахара аныҟала, афымцацәаҳәақәеи, аихшарҭақәеи, ашьаҟақәеи рыԥсахреи реиҭашьақәыргылареи анаплакы акыр иацәуадаҩхоит. Афымца лашара аҳәынҭқарраҿы ианыҟамла иахылҿиаауа апроблемақәа дарбанызаалак ибзианы еиликаауеит. Араион ахада Хьрыԥс Џьопуа иазгәеиҭеит анапхгараҭараҿы иҟоу ишыруалу ари апроблема ауааԥсыра еилыркаартә еиԥш рызнагара. Ауаҩы деиқәкын дызмоу иарбану аекономикатә ҿиара, иҩныҵҟатәи иҭышәынтәалара, алашара иоура, амҩа, аӡы. Убри аганахьала ами ҳазегьы-зегь ҳалшарақәа зегьы еидҵаны ҳазҿу, ицәгьоума, ибзиоума иахьа уажәраанӡа, есымза еиқәымландаз ҳәа ус шәҳәон. Ҳԥырхагада есымза еиқәымлартә еиԥш мызкы ахь знык аизара ҟаҵаны асвет ахә ҳшәама, изыгхада, хьаас иҟалеи, хыз инирҟьо, аԥсра дақәшәома, агәаҟра дақәшәома, ахаҵгылара иаҭахума, аилаԥса ҟаҵатәума ҳәа ҳаицәажәарҭазами уара абарҭ аҭакԥхықәратә усурҭақәа ҳзыҟоу зегьы? Амшын Еиқәа афымцамч араионтә ҟәша аиҳабы Беслан Аҳәба акомиссиа алахәылацәа ирзеиҭеиҳәеит ашықәс иалагӡаны Очамчыра араион аҟны имҩаԥгаз аусурақәа ртәы. Убри аан иҳәеит дара рымҩаԥгаразы араион афымцатә ҳәа есымза ареспубликатә наплакы аҟынтәи аԥара шазаарышьҭуа. Ҳааин ҳҭагылан ҳауп убри аҩыза аамҭа. Ҳара иеизаҳгазеи ҳраион азы иазыҟаҵои, нас, ахәқәа, ну, анузеиҿымырԥшуа? Иахьа ари 33% ҳәа иаҳҳәо, 33% уи, нас, араион зегьы иқәыԥшны иубозароуп. Аха иҵегь аусқәа шцо ала, иҵегь аиӷьтәра аус ҳалшаран ҳауп, ҳара зегьы аус еидкыланы иаҳзеицымлаӡеит ҳәа абри аҩыза агәаанагара сымоуп, иараԥхьаӡа са схы сыргылоуп, нас ҳара абри аганахьала аиҿкааҩцәа ҳара иаҳзеиҿымкаазар ҟалап. Акомиссиа алахәылацәа еиуеиԥшым агәаанагарақәа рҳәеит, убри аан иазгәарҭеит ибзианы ишеилыркаауа алашара ахәԥса ахшәааразы аҭагылазаашьа анеиӷьымха ақыҭақәа рҿы алашара дмырцәарада ԥсыхәа амамкәа ишыҟало. Афымца лашаратә комиссиа аилатәара ахыркәшо Очамчыра араион ахада Хьрыԥс Џьопуа уи алахәылацәа еиуеиԥшым анапынҵақәа риҭеит. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.